Дуьнен чохь дукха ю лаьмнех лаьцна йина передачаш, программаш, яьхна кинош а. Амма яц уьш вайн къоман экспедицин декъахь йолуш. 2010-чу шарахь Нохчийн пачхьалкхан университетана кхеччахь Ӏилманан а, талламан а экспедици кхоьллира, «Евзаш йоцу Нохчийчоь» аьлла цӀе а тиллина. 70 шарахь довзанца лаьттина лаьмнашка лела. Юьхьанца дукха бацара гӀаш лела са айделларш, хиллехь, и тайпа тоба юйла хууш хилларш а. Карарчу хенахь цу экспедицин 10 шо кхечи, ткъа телевизионни проектан 5 шо. Терахь горгадели. Яханчу хенан жамӀ а деш, лайначу халонийн, дайначуьнан, кхочушхиллачун хилам а бовзуьйтуш, цу экспедицин декъашхойх дага а довлуш, дагалецамийн кочара вовшахтесий оха. ХӀолламаш олу-кх вай, памятникаш, бӀаьвнаш, гӀаланаш, маьлхкешнаш, уьш, тӀаккха хьоьхуш, чухчарш, хьаннаш, уьш вай йовзаза, вай кегийчу наха хӀинца а йовзуш яц, хӀунда аьлча оцу шина тӀам юккъехь чӀогӀа вай цхьа юкъара херадевлла оцу Ӏаламах а. Цундела и болх бийр бу вай, юьхьарлаьцна тхайн иштта программа а хӀоттийна, арадевлла и болх болийра оха. Оха керла открытие йина, Буккази олучу меттехь, цхьа хьехаш ю, Шеки хьехий, Камила хьехий бохуш. Оха дукха болх бина цу тӀехь, Крымера, Челябинскера, Москвара, МГУ-ра Ӏилманчаш баьхкина. И санна йолу меттиг Россехь яа яц, уникальный меттиг ю, Мексикехь, Италехь бен яа яц иштта меттигаш. ХӀинца а до сих пор, да, хӀинца а цу чохь йоьдуш, и хьоьхуш, хуьлуш, кхоллуш, цу чохь охьайохуш, хьожа йохуш мужахе дуй, серваза, и хиш ду. Беш болу болх охьабиллина хила безаш ма бай. ТӀаккха язъе статьяш ю, масала, аса со географ хилар терра, географический статьяш язйо. Университет вестник чохь, академи вестник чохь, тӀаккха Web of Science аьлла цхьа международный самый престижный журнал ду, ВАКовский. Цу юкъахь хӀокху тӀаьхьарлера кхаа шарахь йиъ статья араяьлла совместно с Самохин Фана. СМИ чохь а, дӀо соцсеть чохь, Инстаграм чохь, кхечанхьа и статьяш язйо. Иштта вай нахана, кегийчарна, баккхийчарна, тӀаккха бевзаш мел болчара со гичи, диканехь а, вонехь а, о, сайн тӀаме Дела реза хуьлда, ма хаза болх бу аша беш аьлла. И аьлча тӀаккха уже тхаьш беш болу болх ира ца биний хаьа. Ламанца адам дохна а ца леларе терра хьун яьлла. Лакхара охьа суртехча халабен ца карайо пхьалаьттина саьккалш. Уьш карийча а, я карти тӀехь, я баккхийчеран эсахь ца хуьлу цу меттиган цӀе. Хийла хьоста хьулделла, хийла некъ дӀабаьлла. Дукха меттигаш ю гӀаш талла езаш. Экспедицин декъашхоша иттех шарахь хенан хӀоттаме ца хьоьжуш, дукха хӀуманна ка даьлла нохчийн къоман дайнаш дендарехь. Хьо лаьмнаш дӀавахча миччахь а ларта карайо хьуна цхьана заман чохь бӀов лаьттина меттиг. Хьо миччахь дӀавахча а нах Ӏийна меттигаш карайо хьуна. Хьо мичча дӀавахча а гуьйренна, хьалхе бӀаьстенна хьо лаьмнашка хьалаваьлча оцу хьуьнан юкъахула гӀадоьжна зама ю-кх. Оцу хьуьнан юкъа дӀахьаьжча, наха шайн аьхна меттигаш, нах Ӏийна меттигаш хьан гучувлуш. Оцу заман чохь цхьа эзар шараш хьалха цигахь хьуьн ца хилла, шайн бажа бажош, жа дажош меттигаш хилла. ХӀинца оха заман чохь бӀешераш дӀадевллачул тӀаьхьа хьуьн яьлла лаьтта оцу меттиге, хьуьнан юкъа дӀаволавеллачул тӀаьхьа гуш хилла цигахь нах Ӏийна хилар, хӀинца вай олуш ду-кх вай террасное земледелие аьлла. Мел теттина, мел дукха адам хилла оцу лаьмнашкахь Ӏаш, оццул латта леладан, суна хетарехь, тахана шен пхи-ялх соти латта леладан ницкъ ца кхочу цхьаццаболчеран. Оцу заман чохь лам хьалабуьзина, террасное земледелие йолуш лелийна тахана чӀогӀа, вуно чӀогӀа болх беш къам ма хиллий нохчийн къам. Тахана вай лаьмнашка лелар хӀума ца тоьа, лаьмнашка дига, лаьмнаш довзийта, лаьмнаш гайта, вай кегий нах бу цига хьалабига безаш. Оцу лаьмнашка вай юьрташка леларх терра бен царна шайн истори а хуур дац. Яра шайн дай, шайн вари дайша хӀун лелийна а хуур дац. Шайн дай хотя бы ворхӀ-бархӀ йолу цӀе а ма хуур дац царна, тахана тӀаьхьакхиа везаш ду цига. Тахана оха вай общество, йовзуш йоцу Нохчийчоь бохуш йолу. Цо гӀовш туху, кегий нах гӀовш туху, баккхийнаш гӀовш туху. Тахана гойна Дела реза хуьлда шуна хӀокху дахкарна, тахана нахе дӀадовзийта, дийца хӀума карор ду-кх вайна. Шен мохк бовза безаш хилар. Долуш долу хӀума дӀагойтича, вай хазалла, вай нохчийн хазалла дӀагойту-кх вай, вай мохк дӀагойтичхьана. Арахьара вогӀуш волу талламхочунца лам чу вахча цо динчу хаттарна дуьхьал дала жоп ца хилча, доьхна хьалагӀутту. Хьо воьдучу меттиган хӀора кол, Ӏин, чӀож, боьра, тархе, акъарий евзаш, церан цӀераш хууш, бохучу хьежа хьалха юьхькӀайчу лаьтта. Онда Ӏилман белхаш вайн буха а битина дӀабахана мохк безархой. Царах цхьаъ Сулейманов Ахьмад ву. Цхьа кӀеззиг бен хӀума ца дисна цу топоним тӀедуза. Цу жайнех некъа седа а бина, ирхенаш яха атта хилла экспедицин декъашхошна. Хьуьлле оцу Бена а, ва цигара Гендаргана а, ва Билта а, ва иштта оцу агӀор Андийский хребет олуш меттиг ю-кх вай малхбалехьара доза. Цу дозан тӀера хьуьлле гӀалгӀай дозане кхаччалц, гӀалгӀай махкахь тӀехь тхо оцу ламанца хилаза меттиг ца хийцара, тхо аьлча вай массо а хьо тӀехь. Иштта вай мохк вуно хаза мохк бу, суна схьахетарехь, иштта оьрсийн маттахь аьлча, в миниатюре. Хьо дерриг а дуьнен чохь мел йолу хазалла хӀокху меттехь иштта схьагулйина санна аьлла хета со, со чӀагӀо яа ваьхьар вара, иштта дан а ду аьлла. Сулейманов Ахьмад цу хенахь и болх ца бинехьара вай, и топоним шайга а вай мехкан и цӀераш яйна йойлера, дӀайойлера уьш. ХӀинца и адам Ӏа дисина йолу меттиг ю, хӀалле Нажи-Юрт, ва цига иштта Шуьйта а цигахь. Адам дисинчу меттехь баккхийнаш юха бирзина, юха баккхийнаш, юха кегийнаш хьалакхиъна, оцу баккхийчара царна оцу меттигех цига цу гонахь мел долу хӀума а дуьйцуш, цаьргахь диснера иза. ХӀинца и санна йолу меттиг хӀинца цигахь Галанчожа район, ЧӀебар, Шара, оцу меттигашкахула адам дан ма дацара хӀинца, зӀе хаьддера. ЗӀе хада а хада, и юха и меттахӀотту стаг вацара, хӀинца вай цига хьаладахийтале, и баккхий нах, ша берш аьлча санна дӀабойла. ТӀаккха оцу кегийчарна и дӀадийца, лам гайта, ва гӀала гайта, бӀов гайта, цӀе хӀун ю, цуьнца доьзна дерг хӀун ду, дийца, цхьа а да а воцуш, зӀе хаьддера оцу меттехь. Оцу Ахьмада ара а ваьлла, Дала декъал войла иза, диканиг вара цхьаъ санна. Цо ара а ваьлла, гӀарчӀ ша жима а воцуш, массо а метте шен когаш иштта гӀаш, массанхьа а ваьлла, лелла, иштта цигахь волу жа даржош верг, ва доханца верг, и кхузарш баккхийчарах и меттигаш йовзуш берш, шен царна хьалабуьгий, цаьрга юьйцуьйтуш, иштта и болх цо бина ца хиллехьара, и ша болу лам хӀокху агӀор малхбузехьа Нохчийчоьнна. Ла цигара цӀераш ша йолу и меттиг яйна лара мегар долуш иштта. Дара-кх хьал, Дела реза хуьлда цунна, доккха хӀума ду цо диниг. ХӀинца цуьнан и топонимия Ӏа а оьций, цига хьалдахале. Цу тӀехь талламаш а бой, ахьа, хӀокхуьнан цӀе хӀара ю, хӀара лам бу, иза эццехь бу, хӀара цунна эццехь дехьа бу, хӀара сехьа бу, бохуш тхайна йовзуш йолу метта тӀера юха цигахь ориентир лоций, юха дехьа-сехьа, къилбехьа, малхбалехьа, малхбузехьа, оццул дӀавахча дехьа, ша герзина ма ю Сулейманов Ахьмад иза. Оцу меттигаш тӀекхача а гӀерташ, вайна и беркат делара-кх цунах, Дала декъал войла иза. Евзаш йоцу Нохчийчоь экспедицин декъахой хьалхара могӀанаш хенан шераш ма-хетта, паргӀато луш бац ламанца лела. ХӀинца-м вайн маьрша некъаш ду берте дӀавига, газ, ток хилахь лам бу олийла а доцуш. Иттех шо хьалха Роьшничуьра хьала гӀаш лела везаш яра галанчош. Акха, хьун, экха ца хааш, 70 шарахь сов адам ца даьхна мохк, хазахилар совнах кхерамазалла яцара. ХӀоразза а дерриге лалайна охьаваьлча юха цига ца ваха олий, шаьш шайна йина чӀагӀо йохийначу дукха бу кхарна юкъахь. Къахьоьгарий, хала дарий олу, хала чӀогӀа дара, хала дара, ткъа даггахь ахь цӀа цига ван а, и шадолу хазаллаш а гина цӀа веача, сайн да ма ваха, кхин гӀур вац со цига, со хьан ца вуьту цига ца вахча, хӀара къа а хьоьгуш. Юха кхано меттан веанехь дог дӀагӀертара. Со оцу Казбек тӀе а ваьлла, хьалаваьллина цхьанна дӀа а яьлла, со къанвелча соьга ала а элира и: «Рамзан, хьо вацара хьуна цига тӀеваьлларг, хьан дог дара хьуна», — йолу. ХӀинца а къанвеллехь, бакъдерг бакъ хила деза, дог дӀагӀерта, боьлхуш нах хилча а, гӀаш гена лелар дацахьара, вогӀур ма вара со а олий, ван а воьду. ТӀаккха цхьацца хӀуманаш нислора оцу телевизор чохь тхо гайтча, тезет дахча, гулам хилча, гулбелча, хьажа и хьуьлениг, лаьмнашкахула деши лоьхуш лелаш ву хьуна олий. Оцу хазаллаш лелаш дуй хаьа цара, тӀаккха тӀе а богӀу хӀоттара, хьажа шу деши лоьхуш ду ма боху, карийний шуна олий. Аса олура, Делахь ма дукха карийна тхуна. Букъал боху я, Делан дуьхьа карийна, мичахь ду? Хьо оцу лаьмнашка хьалавахча шадерг деши ду-кх я. Делахь дац, хаьа. Дукха болу нах ца кхетара. ТӀаккха медицина а, лоьраша а до и объяснять. И адреналин хьалаваьлча, вот эта невесомость, нехватка кислорода, врачи объясняют, хьо дуккха цига лелал аьлла хьавеача, вот эта потребность, горам это, говорят, остаётся. Иштта хир ду-кх хӀинца а, сан 62 шо ду, когаш де аьлларг ца до, дог хьо лелаш гича, хӀара шу операторша эцна, хьо дӀайоьдуш гича, шуьцан тӀема а долий, ломан леча а хуьлий, шуьцан дӀадогӀу, дог дӀагӀерта, когаш де аьлларг ца до-кх. Лам чохь санна адам дика девзаш меттиг яц, амалца йоьзна хӀора агӀо сема а гойтуш. ЧӀийӀаш, цӀийзарш ца лараре терра цига леларг, вехарг болатал чӀогӀа хуьлу собарехь а собар карош. Хийла мацалла, хьогалла, лазор, гӀелвалар ган язло, я билггал дӀакхочур вуй-ваций бохург хуьлу коьрте хьийзаш, хӀунда аьлча вогӀучун бен чот ца лаьра. Тахана хала дуй аьлла хаттар кхоллург хала дац. Англи санна шен некъаш дехкина Ӏийра хӀолламаш тӀе. Талламаш балучу Ӏилманчийн хало хьега ца еза ахкарш дар бен. Жима цу хӀуманца бала болуш тоба кхоллаелчхьана, хьелаш туьйранахь санна нислуш лаьтта. И некъаш хӀиттарца вайна хаза нехан санна, вай Нохчийчоьнна пайда бу иза, боккха пайда бу иза, вай тахана ма хаъара экономический потенциал боху хӀума цхьа хӀума ду-кх, вайна йоккхий заводаш яц, кхин а дац, тахана туризм бохуш долу хӀума, оцу хьешаш долуш долу хӀуманца, хьан Нохчийчоь хазъяр уггар хьалха вай чоьхьа йолу туризм, внутренний туризм олу, вайна йозар хир ду цунах дона. Тахана шен синмехаллаш, шен дай кешнаш долчохь хуьлуш ду, хьаэцаза ца дуьсу уьш дона. И хӀоттаро окольцевать йина тахана нохчийн ма. Цхьана Ӏачу мукъара, муьлххара аравала йиш йолчу, оццул хаза хьал ду. Туризмехь шолгӀа садаӀар хьаделла деллий аьлла, оццул потенциал хьалаьлла вай тахана. ТӀаккха вай лелачу хенахь цигахь дона дуккха а меттигаш яра иза, хьо йогӀар, хьоьца вай цхьаьна хьан ваша а хуьлар, дукха гина-кх вай цхьаьна лелаш нисделла, и вай алар-дийцар ахь дӀакхачадаре, нохчаш йовзарх тоьуш дац, дӀайовзийта а ма езарий, цундела тахана адам ду цига лелаш. Дуккха хаза хӀуманаш хилар, самукъане хӀуманаш хилар, кхин хӀумма а ца хилча, оцу юкъахь лела болуш болу вежарий амалш, церан хаза сифаташ, цига ломаза адам мел сиха девза, эрчаниг мел эрча вевза, хазаниг, диканиг мел хазаниг, оцу замано, оцу иттех шар чохь вовшахкхетта кхоллабелла цхьа къолам бу эр ду-кх вай тахана лер дийнахь дона, цхьа даьӀахк ю-кх белла кхоллаелла. ТӀаккха шаьрга ваа санна дукха а веза, шен-шен забар яра, шен-шен хабар дара, ломахь кӀад чӀогӀа ло, хьан дегӀ кӀаддалар сов, де, ши де, кхо де, вижар гӀаттар шеллуш догӀу-догӀуш хилча, са кӀадло, сица гӀийла стаг цигахь дӀа ца лело, хьо дегӀан мел зоьртала хиларх. ТӀаккха иштта накъостий кӀад мел ло, забар сов йолуш, шел мел ло, дегайовхо сов хьан йолуш болу накъостий хилла. Экха чӀогӀа долуш меттиг яра иза вай ткъех шар чохь адам лелла а, Ӏийна а доцуш, оцу экханна адам ца девзаш. И экха адамах тхо къехкаш яцара кхин. 50 метр улле чохь а йогӀий, тхо цецйолу хьоьжуш Ӏара, хӀуш хӀун ю те я бохуш. Тахана масарш мел кхоьруш хӀума ю, мел сица цхьа экаме ю уьш, сема ю уьш. И масар бож дона, и шен яжа а еш, тхуна тӀехула 50 метр тӀе а хӀоттий, ког бетташ, тхуна реза а йоцуш, тӀехь лаьттара масарш, масала. Оццул тхо къехкаш яцара уьш дона. ХӀунда аьлча хӀокху замано вон амал йолчу, таллахой болчу, цхьадолчу адамаша низам ца лелаш боцуш бац. Човхийна, кхерийна а яцара уьш дона. ТӀаккха оцо хӀун гайтара, цу махка дӀа мел ваханарг, оцу махкахь вехаш волу вахархо хетара царна, вовшийн зуламе а воцуш. ТӀаккха иштта цхьа хаза хенаш хӀинца бакъдерг дийца деза, декъа шу ма шоръелла цхьацца экха цигахь кӀеззиг го, хӀунда адамо къахкайна. ХӀунда Дала мукъалахь адам кхетар а ду, цигахь хӀинца бакъдерг тоьпаш хиссарш, и хӀуманаш цигахь жима делла, цхьа дика дона дац хӀинца шайн хен чохь, заман чохь магийнарг доцург. ХӀокху шеран кхолламан баттахь евзаш йоцу Нохчийчоь экспедицин 10 шо кхачарна хьокъехь цхьаьнакхетарш деш, терахьаш горгадаларна медалш луш беркате хан яьхьира. Дукха хьеший, экспедицин декъашхой, мохк безархой дагалецамашка бовлуш. Лайначун жамӀ деш хӀума дира, ткъа цу тобанан географи хӀинца шоръелла. Шен мохк дикачу агӀор ша волчохь дӀабовзийтинчун, шен къоман дика цӀе яьккхийтинчун, шен къам кхиорахь къахьегначун аьлла тӀегӀанаш билгалъевлла цу номинацехь. Вай экспедици 10 шо кхочуш леррина медаль юкъаяьккхинера вай хӀара. Цхьаъ соьгахь ю, Дала мукъалахь. Вай декъашхой шаберш, тахана и медаль дӀа а кхачийна царна. Общественная награда олу-кх вай тахана, государственная яц, общественная награда ю. Елахь, ну, онда болх бина, онда къахьегна медаль ю иза. ТӀаккха и медаль вай накъосташна дага а дойла, делахь ма дика хир дара аьлла, вай и выпустить йина, уггар хьалха цу экспедицин декъашхошна кхачийна вай, цул тӀаьхьа хӀинца таханлерчу дийнахь хӀокху республикехь йовзуш йоцу Нохчийчоь дикачу агӀор йовза мел йовзуьйтучунна луш ю, дӀакхачош ю, цу тӀехь болх беш ду. Масал далор-кх ас, дозанал арахь къахьоьгуш нах бу. Царна елла вай хӀара медальш. Вай лоьраш бу, онда болх беш, дац, дуьненахь а бовзуш, врачи мира эр ду-кх вай. Царна кхачийна вай медаль, хӀунда аьлча уьш шаберш Нохчийчоь дикачу агӀор йовзуьйтуш къахьоьгуш бу уьш. Вай экспедицин формат дуьне мел ду яьржина, цундела иштта хӀокху медаль хьал цу нахана дӀа а кхачош, церан дог оьцуш, царна кӀезиг-мезиг вайга балучул там беш, белхаш беш ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Ӏа тӀе ма де ичча кхаъ хаза болало вайна, шершний, тилавеллий, Ӏинах ваханий бохуш. Ламанца лела хаа деза, шайла майрачарна тешнабехк бо тархаш. Иттех шарахь дукха дайна экспедицин декъашхошна. ХӀетте а бахар а, бахкар а ладоьгӀний бен ца до. Шегара дехар ди Умхаев Хьамзата кхин дӀа а ламанца шена самукъа а, садоӀар а хӀотта луучарна. Лам хала бу-кх. Хьуна хӀокху шерачу арахь ког тасалой, хийла галволу стаг, цигахь хьо ког тасабелла галваьллачух, Ӏинах гӀур ву хьо, кхин хир ду хьуна, ва Дала Ӏалашвойла массо а, Дала диканиг дойла. Вуно чӀогӀа леррина хила, лам чохь чӀогӀа леррина хила везаш ву. Юххехь волу накъостий, накъост цуьнга ладугӀуш хила везаш ву, иштта вовшийн тӀехь тидам, терго еш. Юха оцу лам чохь лелар, цуьнан шен цхьа башхаллаш ю, уьш йовза еза. Хьалхаваьлла воьдуш верг, тӀаьхьа вогӀуш верг, юккъерниг, ва дӀасавалар, ва вовшашца схьахада ца яр. Иштта дукха хӀуманаш ду цигахь хаа дезаш, уьш лардан а деза. Майра хила ца веза, майра хилча юьхьӀаьржа хӀутту цигахь, юьхьӀаьржа хӀутту ког, шерш. ХӀинца вайна дагадогӀуш вай хилла волу накъост. Иштта шаьш-шаьш аса хьонке ваханчохь иштта валар хилар-кх, Дала декъал войла иза. Иштта и санна долу хӀумаш дукха нисло. ТӀаккха ларлуш хила веза, ларвеллиг Дала ларво олуш ду-кх вай. Бахьанаш ларвала, бахьанаш лело деза. Динарш дукха делахь, дан леринарш кхин дукха ду. Карарчу хенахь жигаралла эцна Галан-Жужан кӀоштахь а, кхин йолчу меттигашкахь гӀаш яларан а, туризман тачанаш таллар. Хьехаш чу висар ду Россин декъахь болчу говзанчашца вай махка схьа а боьхуш, цаьрца юкъахь. Иштта а йорта эцна Ӏомаш таллар, церан баххаш мел кӀорга ду хьовсар. Ӏамо йолийна тархаш тӀевийлар, альпинизман агӀо. Говраш тӀехь лаьмнаш довзар а, бецийн тайпаналла а, дукхалла а Ӏамош биологийн тобанаш ю. Къона суртдилархоша а шайн исбаьхьаллин говзаршкахь вай лаьмнийн хазаллин васташ дӀа а чӀагӀдеш, къахьоьгуш гӀо. Яздархоша шайн говзаршкахь, поэташа шайн байташкахь хестош ю 100 шарахь герга дӀатесна лаьттина пхьенаш, цигахь баьхна турпалхой а, кхин а, кхин а агӀонаш ю де дийне даларца серло юьлуш. Тахана кхидӀа а йолу заманчохь вайна бан белхаш бу хӀора шарчохь тӀекхеташ. Некъаш ду муьлха хьалха доккхур дара те аьлла, евзаш йоцу Нохчийчоьнан юкъадогӀуш дукха хӀуманаш ду-кх вайн Нохчийчохь. ХӀинца а гӀамарш ю вай йиссарна. ХӀинца догӀана спелеологи бохуш йолу агӀо дӀайолан коьртаниг СетӀаме ву Джабраилова, и дӀайолаелла хӀора шарахь Нохчийчоьнан совгӀаташ ду вайна оцу балхахь хуьлуш догӀана. Кеста Нохчийчоьнан центр спелеологии хир юй те аьлла Кавказехь, оццул хаза хьелаш ду хӀуьттуш догӀана. Уггар ю бохуш йолуш йолу международный, дуьненан юкъара йолуш йолу организаци кхуза тидам бина а бу. Кхиамаш бу-кх вай баккхий. ДӀадолуш 10 шо хьалха заманчохь нах бийла а буьйлуш, хӀорш хӀун дан боху те, хӀара хӀун леладо те бохуш, дӀа а доладеллера делахь, тӀебаьхна болу некъ бухера хиларна, цхьана хӀуманах кхета ла а доьгӀна, Ӏедалера хьа тхуна дакъа а лаьцна, РГО кхузахь филиал а йиллина, иштта цхьа низамца дӀа а дуьйладелла, хьуна ма хаьа таханалц хьадаьхкина вай, кхидӀа а Дала мукъ лахь дӀагӀертар ду-кх, иншаллахӀ.